sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú Rohingya koumor edde ar kessú bidecór tura gorí hóbor loiyóre onorar muntu házir óiyum. Foila sátot ziín Amerika Iranor dormiyani mare razinama óiye, larái tiya goráiye, kintu Israile híinore no maniyóre Lebanonor mare lagatar hámla ókkol gorér. Bana goto hailla adá gonthá foijjonto hámla ókkol goijjé, 50cán foijjonto jet filin zaiyóre 130cán foijjonto zagar mare hámla ókkol gorónor zoriya 254 zon foijjonto manúic mori giyégoi, 1165 zon zohóm óiye. Ekku dine ekbaror mare mouka faiyóre Israile urussul dectiyar mare hámla ókkol goijjé dé yíanore yó zana giyé. Ehá ziín hámla goijjé Lebanonor hókumotor torfóttun ekkada ocántir din hísabe ítara falon goijjé, ar dectiyar mare holiday kayem goijjé, ar bordare kessú hoddúr lamaiyé eddúr goijjé dé, kintu dectiyar mare hámla goillé yó Lebanonor hókumot zibá niki asé íbar torfóttun honó ekkada mozbutir sáte juab no de, ar Israilor military ódode lagatar hámla ókkol goríbolla mouka ókkol dedde dahá za. Kintu Hizbullar torfóttun fuáñti fuáñti ekkada statement niyalaiyé dé, Israilor hámla Lebanon agagura iínore laráir hosúri pablik ókkolor uore, átiyar sára pablik ókkolor uore hámla goijjé dé yíanor zoriya duniyar kanun mutabek mana za. Ar iín tarár torfóttun endilla hámla goijjé dé no, añárar decór bútore pablik ókkol beggúnore ekjut united mare aníbo dé, kintu Lebanonor hefazoti entezamolla buliyóre lagatar mukabela gorí zaiyum, zetodin foijjonto yáto hótom ói zaiyum goi, yáto ziti fariyum, endilla hálotor mare. Yíanolla buliyóre fuáñti fuáñti endilla 1400 foijjonto misail Israilor mare Hizbullaye maijjé dé yíanore yó zana giyé. Ar Lebanonor mare Israile hámla goijjé dé yíanore zibá razinama óiye ibáre báinge buli hoi Iranor torfóttun hoiyé, ar Israilore yíanor sáza hámoká diyóre zaiyum eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar Pakistanor torfóttuno zibá razinama óiye ibá báinge dé eén hoiyóre yó hoór. Kintu Amerika edde Israile hoódde razinama zibá óiye ibá Lebanonor mamela nái eén hoiyóre yó hoiyé, kintu Iranor torfóttun 10cán corot diyé dé héçe Lebanonó asé zedún hár mikká larái tiya gorón, baade hotábattára tibilor uore solon endilla accíl dé, ziín Iranor torfóttun 10cán corot diyé iín beggín asé. Ehá fuáñti fuáñti Irane aró Amerikare mesej diyé dé Pakistanor átor mare Iranottún aró 15,000 foijjonto misail asé, baade 45,000 foijjonto drone ehón banaiyá toiyar asé, eén hoiyóre Pakistanore hoiyé, aró Pakistanore hoiyé dé e mesej yían Donald Trumpor hañsé foóñsai dis, eén hoiyóre hoiyé dé yíanore Wall Street Journalor mare leikké dé yíanore yó dahá giyé. 15,000 misail, 45,000 drone asé, eén hoiyóre honor mani óilde lagatar aró bosóror uore larái Amerika loiyóre lagatar gorí zai fariyum dé híanore dahái diyé, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Iín óilde bidecór hóbor. Baade ziín niki Ruáingga ókkol mozlum boniyóre endilla Bangladecór mare sára loiyé, Ruáingga ítarar gór ókkol thaime thaime furi zagói, íinoré nizottún ze kessú asé kessú besiyóre, honó dhílla bañcá bañdíyoré nizottún sóori hísafe bañcá bañdí tákibolla kucíc gorédde, héndilla maincór bañcá híinoré báñgi díyoré arekbar héndilla siyasir torfóttun beggúnoré báñgedde, héçe vidiyo gorédde iínot ziín siyasir ofisar ókkol asé, itarar torfóttun maiyafuaindór uore izzot loi kélar ar hámla ókkol gorér, mobail ókkol hári loibolla kucíc gorédde, héndilla ekkán mamela soledde, yíanor yó dahá zar. Ehá ziyán niki kemp 16 mari, zibá niki CICr zimmadar uggúa Sakma, zibár nam Bikac buli hoiyóre hoó, itar torfóttun héndilla uggúa maiyafuaré maradóra goijjé, baade sinammare át diyé mobail hári loibolla kucíc goijjé. Eprilor 7 tarikká binna 10 baze ziyán 16 lombor kemp asé, Block B5 or mare mamela yíanoré óiye, uggúa 40 bosóijja maiyafua, rari maiyafua, zibáye héndilla goto 3 mac foijjonto óigiyoi goi de, oin zoliyoré furi giyói de, bicái giyói de, nize honó dhílla goríyoré ikkáttu ikkáttu magi ziti loiyoré ekkán bañcá baindí, bañcá híinor yó CICr order loiyoré tará nize baze aiyóre, héndilla tará nize baze bañdí dibo buli hoi, NGO ókkolottu thiañ ókkol loiyoré, héndilla bañdí dibo buli hoiyóre añárar gínoré báinge, kintu NGO ókkol ziín asé, itará ekkán bañdí dile zibá CIC asé, íte héndilla 30,000 thiañ dóre Bangla thiañ fadde, yíanolla buliyóre ítar torfóttun bol zuri héndilla báñgi felaiyé hoódde, yíanor yó zana giyé mamela híin. Yar 5 din age CICr ziín zimmadar ókkol asé, hítara Amon buli hoiyóre uggúa NGO, ibáttun ekkán noiya gór bañdí dibo, héen goddó de gile 30,000 thiañ dóre dibo, héndilla ibáttun 50cán gór asé, ar kessúttun héndilla kessú kessú zaga ókkol hári loiyóre 100 foijjonto bañdí dile ek górottun 30,000 dóre íte fadde óite gile íte hodún thiañ hamai farer, yíanolla buliyóre íte fulic fiyada, APBn fulic ókkol aníyoré, NGO ókkolor zimmadar ókkol, kormocari ókkol aníyoré, ziín niki bañcá ókkol honó dhílla baindé iínoré báinge, kintu báñgonor fúañti fúañti mamela híinor mari CICr zimmadar ziín asé, itarar torfóttun e maiyafuain híinor uore hondilla goijjé héen goddó de gile, zettót mare bañcá ókkol báñgi feledde héçe maiyafua íbar zíye héndilla vidiyo gorédde yíanolla buliyóre vidiyo nogoríbolla mana goijjé, amottú mobail luwa héndilla sinammare golai aijjé, golai aijjé, ebar híbare maradóra goríyoré mobail luwa hári loi felaibolla kucíc goijjé, kintu hári loi nofaré, maiyafua íbare beca beci beizzoti goijjé, ar maiyafua íbar córme maincóre muk dahái nofaré, kintu CICr ofisar ítara yíantu giyé goi, kintu maaré hoódde tor zíyoré CIC ofisor mare defeçáibi, hámaká defeçá foribó, tui zodi nodefeçós de óite gile, héndilla tor hélaf héndilla kes kúla zaibó buli hoiyóre yó dómki ókkol diyé dé, héndilla hóbor ókkol zana giyé. Ar híinor babote Bangladecór midiyar torfóttun sual goijjé bar maiyafua íbar torfóttun hañdiyóre zendilla mamela ókkol óiye, héndilla goríyoré hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ehá ziín Ruáingga ókkol héndilla oinno decót mare ódode sára loidé, itarar uore yó hódor baáre zulum solér. Ehá Indiyar mare ze Ruáingga gín niki aiccíl, kessú kessú Ruáingga ókkolóre héndilla dóri bañdiyóre doriyar mure félai di, héndilla Bormár mare faráibolla buliyóre mojbur goijjé dé Ruáingga héndilla ziín asé iínoré tuwái taiyóre hefazot goríbolla buliyóre ziín Fortified Rights asé, itarar torfóttun goto hailla ekkán elannama niyalaiyé dé yíanor yó zana giyé. Ziín Ruáingga refuji asé, itara héndilla arekkán mosibot ókkol loiyóre samna gorédde yíanoré taráttun zindigi yíanor mare noó saá. Kiyólla hoilé, ziín niki dhákor dec ókkol asé, itaráttun endilla itarar uore hótara noforé fán, insaniyotor hátere insánor izzot hísafe goré dé yíanoré kanuni torika loiyóre hefazot gorónor mare endilla mili zuliyóre ham gorón sa en hoiyóre yó hoiyé. Ar híinot modot gorá foredde dekíle añárar torfóttun ó furafuri toiyari así buli hoi Fortified Rights or torfóttun hoór. Ar ítarar torfóttun hoódde 2026 February macor mare endilla 10 mac foijjonto India New Delhi ttún Bormar mare bola zuri foóñsai diyé dé ziín Ruáingga ókkol asé, ítara Bormar bútore táki no fariyóre endilla tará moka faiyóre Thailenor uzu faraiyé goi, ar Thailenor mare tará 40 zon foijjonto giyé, 40 zonottún 14 zonor boyan ókkol endilla loiyé dé héçe tarattún UNHCR or card ókkol asé dé yíanoré faiyé buli hoiyóre Fortified Rights or elannamar mare niyalaiyé. Ar hítara refugee híinor torfóttun boyan diyé dé Indiyar New Delhir Uttom Nogor town hoóde yíanor Dwarka District Police Station ziyán niki asé, yíanor mare taráre dóriyóre lizai bon gorí aijjé, baade sáik goijjé, baade hítarare arekbar ziín niki navy asé Indiyar, ítarare éçe gosái diyóre, ziín niki Indiyar navy ókkol asé, ítara Ruáinggar maiyafuain ziín asé, iínoré endilla becá becí mara dóra goijjé, beizzoti ókkol goijjé, izzot loi kélaiyé, baade endilla mobail ókkol hári loi felaiyé, ar ziín niki maiyafuain ókkol asé, ítara honó kadar rasta nái de hísafe maiyafuain híinoré endilla rape ó goijjé buli hoiyóre yó maiyafuaindottún boyan diyé. Ar ítarare becá becí mara dóra gorónor zoriya maiyafuain híine becá becí guzoilleyó honíkka fúnoiya nái, ar honó sahara nái, ar iínoré añára honó ottót forai no faijjúm, iín ekkán sarasor zulumor uore zulum, en hoiyóre maiyafuain híinottún Fortified Rights ore boyan diyé dé yíanor yó report or mare dahá giyé. Ar Indiyar ziín niki navy r member ókkol asé, ítara buñçottún doriyar mure fodana loi lamai diyóre héndilla ziín gasór dhela ókkol asé, iín loi théli diyóre héndilla Bormar ziín zomin ókkol asé, iínor uzu fargarai diyé, baade gura kada no diyé, yían loiyóre honó dhile ikká ukká goríyóre, Allaye hoduggún mosibot ókkol cóabaiyóre añáráre e rasta iínor mare ainné. 2026 February macor mare e refugee híin 40 zon foijjonto Thailenor mare aiccé, ehón 36 zon foijjonto ekkada luwaiya zagar mare asé, ar sair zon hítara hoçé giyé yían hoi no fare buli hoi Fortified Rights or elannamar mare lekédde yíanor yó zana giyé. Eha ziín Malaysiar mare giyé dé Ruáingga asé, ítarar hálot ó héndilla sóiyi thík nái. Ziín niki Ruáingga ókkol registration no ór, UNHCR or card no fa, noiya foóñiccé, ítarare detention center or mare eri dibo buli hoi hoi kessú eri dileyó, ar kessú héndilla 7 bosór, 4 bosór, 5 bosór, 2 bosór héndilla ziyól hári baade detention center or mare zindigi gorér, tarattún honó card nái, ar niyoli goli no fare, baade ham hozzó gorí no fare, tarar bafmaye hozzó goríyore de feçáiye de yíanor mare bafmaye yó duk far, hítara yó duk far, bafmaye yó hotábattára hoi no fare, atikka héndilla mace 6 mace ebbar hoi faillé yó, ítara cúndor goríyore hoití muckil ói zargói de yíanor yó héndilla hóbor mutabek zana za. Eha ziín Ruáingga koumor uore genocide goijjé dé híinor asól zimmadar hísafe Senior General Min Aung Hlaing or order loi goijjé dé híanolla buliyóre íte genocide or zimmadar dé híanolla tar hélaf ziyán niki Indonesia asé, yíanor mare kes kúille dé híanoré Indonesiar wokil ókkole kanuni torika loiyóre kobul goríyore ziín usol tokkar kes ókkol sáik goré dé ofis asé, iínor mare ehón toitta mamala híanoré foóñsai diyé buli hoiyóre ziín niki Indonesiar Cheney Chow Yong asé, yíanor torfóttun AFP News hoóde ibáre hoiyé dé ettún zana giyé. Eprilor 6 tarikká Min Aung Hlaing or hélaf Ruáingga koumor uore genocide goijjé dé yíanor zimmadar asé dé yíanolla ziín niki Yasminullah baade Indonesiar ziín niki lidar ókkol, hás gorí dórmor lidar ókkol asé dé, itará kanuni bebostar espart ókkol asé dé, héndilla 10 zon miliyóre ekkán noiya kes kúille dé, yíanor yó zana giyé. Ar kes yíanoré héndilla sobut fottor din asé, iínoré saibó baade jenosaidor zimmadar óine no, ar ítararé kanuni torika loiyóre ekcon loi faribó né no faribó, sódi kes mutabek ódde ódde gile Interpoloré kes yían gosái dibó, ar Min Aung Hlaingoré dóribolla toiyari goríbo, héndilla yó hoódde dahá zar. Kintu Arjentinar mazé yó arrest warrant bair goijjé, honókka dá háloi aiccé dé nái. Din bodin ódde Ruáingga koumor zulum bec soler, ar gór sára bari sára ói Bangladecót sára loi dé itará dá háiti loiti duk tokolifor mazé zindigi gorá forer, ar ar zonor decór mazé aiyóre tarár zuta boniyóre héndilla tákile yó honókka dá nizor góror wabesi zaibar rasta yó dahá no zar. Ar Ruáingga ókkoló añárár zindigi héndilla de fénla, añára tarár salati hái hái zindigi bór tákiyum de fénla, eén hoiyóre kessúye nizor zominolla mehénnot gorér, ar kessúye hoódde doddinna zindigir mazé lati háiyóre hái diya asé, ar houwa hái faijjum, duniyattún eddúror mazé lati hái hái furai zaiyum boi diyére, eén hoiyóre nizor zendilla zindigi, zendilla hálot soler, ze ziyót asé yíanor mazé kúci óiyore honó dhilla duniyattún zaibolla toiyari gorédde yíanor yó dahá za. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyódde yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saitó mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaitó mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.